Chodźcie, moi mili, coście dziś przybyli. Pokażemy wam tu dzisiaj dawne obyczaje, jak to kiedyś w naszych stronach ludzie świętowali. Jak śpiewali w kupalnockę, potem czcili żniwa. I kapustę ukisili, albo darli piża. Wszystkie dawne te obrzędy tutaj upatrzycie. Jak miłość się narodzi. Słowem, samo życie. Dziś wieczór sobótkowy. Cóż to taki? A toż nie wiesz? Trzeba dziś nam nad rzekę bieżyć. Tam są ognie, tam są wianki, tam rusałe koleżanki. Co ty gadasz, czyś pijany? Skądże, Janku, zakochany! Zakochany? Nie jestem. A być możesz! Dziś zobaczysz wszystkie panny, wszystkie piękne niby gwiazdy, wszystkie miłe i nadobne. Każda teraz wianek plecie i ozdabia go w sekrecie. I ozdabia? A co dalej? Będzie puszczać go na narwi. Musisz patrzeć, czy jest który, bo jak powiadają ludzie, czyj wyłowisz z rzeki wianek dla tej mążczyści kochanek? Nie tam. Jakie to gadanie. Musz to sprawdzić, drogi Janie. Idziesz? Idę. Mus, więc chodźmy. Dziś poznamy radość kupalnocki. Idziemy, idziemy, różeczki nie wiemy, ale panny wiedzą, to nam ją powiedzą. Idziemy, idziemy pod las na ogródki. Kupalnocka przecie, zapalmy sobótki! Ej! Ach, Matulu, wianek już prawie gotowy. Lecz... czy któryś go łowi, by się wróżba ma udała? Czy będę chłopca znała? Córuś, tego dobra jest pół świata. Jesteś młoda i bogata, męża swego najdziesz jeszcze. Bo, Matulu, ja mam dreszcze. No z tą panną utrapienie, jeszcze czas na twe żenienie. Matko, ta twe żarty są nieładne. Bo tu rzecz jest o miłości. O miłości! Jak obyczaj każe dawny, niech przychodzi młody stary na obchody kupalnocki. Niech zapłoną nocne ognie, zatańczymy przy nich zgodnie. Niech odlecą ludzkie złości. Oto dzisiaj Dzień Miłości! Thank you.
Bramki! Dobra go! Już bym swój wianek w wodę wpuściła. Ale tam w Narwi wianków jest siła. Siła, oj siła! Bardzo wiele! Spotkają się one wszystkie w kościele! I dobrze prawisz, moja Wojtkowa, bo już i matka wianka nie schowa. Popłyną fale, może kto chyci? Upłynie teraz głębokie tonie. A Megantek złapał we dłonie! A mojego to chyba nikt nie zaoczy. To se, Haneczko, poczekasz jeszcze jeden roczek. Jak tu czekać, gdy do sąsiadki przychodzi Wojtek, piękny i gładki, a ona przecie młodsza ode mnie. Niech ktoś tu przybiegnie i nas pełnie obejmie. Twój wianeczek. Niechże z panieneczką tańcuje Franeczek. Nie bądź bystry, Franek! Jam kwieczy wyłowił. Tyś mi zabrał wianek, gdym koszulę wykręcał z wody na brzegu. On kłamie, Kasieńko. Jam jest szybszy w biegu i prędzej od niego twoje kwiecie dognałem. On je szybciej dognał, lecz to nie ja skakałem. Ta, skakałeś. Chyba z nogi na nogę! Trzymajcie mnie, ludzie, bo już nie mogę! Dosyć, chłopaki! Spokój, kogoty! Jeden stoi mokry, a drugi podkuty! A może zapytajcie Kasi, którego wybiera? Panna mówić nie chce, a ino spoziera. To trochę na tego, to trochę na drugiego, lecz bardziej patrzy na Jaśka Ziutkowego. O, już tam przystańcie, kumy! Bom cała spłoniona. Bom cała spłoniona, żeby to i ja taki kłopot miała, co i ona. Nie patrz na tę Kasię, mój miły Franciszku, tylko ze mną potańcz przy kupalnym ognisku. Jak panna zaprasza, odmawiać nie godzi. To ja już chyba lepiej pójdę szukać kwiatu paproci. Idź, idź. Jak go znajdę, to się dowiem, co jest gdzie ukryte. On mi pomoże zdobyć niejedną kobitę. Poszedł. Chodźmy potańczyć im my, Janku. Taki to porządek. Pójdźmy wszyscy, ale najpierw odprawmy kupalny obrządek. O wióru tak trzeszczy, kałownica trzeszczy, kałownica pęka, kałownica pęka. Czyż chyba? Thank you.
imię Ojca i Syna, już się żniwo zaczyna. Matko Bosko we złocie, dopomagaj w robocie. Amen. Amen. Kiedy już żniwo się w polu kończyło, do Żynki na wsi też się wyprawiło. Tak więc w polu postanica szybką pracą swą zachwyca. Za nią drugi zagon z brzegu, postacianka żnie aż niemal w biegu. A za tymi z tyłu żeńców cała gromada. To się, drodzy moi, wszystko do dożynek dzisiaj pięknie nada. Hej, hej, żeńcy moi mili, będziem żniwo dziś kończyli. Tak już od samego ranka mówi nam postacianka. Jak tak mówi, to i wie, że dziś żniwo kończy się. A jak ono kończy się u nas, to i przepiórkę zacząć stroić czas. Zaś przepiórka, drodzy moi, to ta niezeżnięta kępa kłosów, co ostatnia w polu stoi. Ach, piękne panny, toż wasza robota. Weźcie kwiatów z stężek niczym srebra złota, by umalić naszą piękną przepióreczkę. Chłopaki zaś, wedle zwyczaju, weźcie kamień i z solą chleba skóreczkę. Albo dla zajączka dola. Żeby nam za rok obrodziły pola. I chleba powszedniego nie zabrakło między swemi. A głodu nigdy nie było na ziemi. Kiedy przepiórkę już ustrajano, młodą żniwiarkę tam wybierano, aby kiedy ustanie śpiewanie, rozpocząć w polu oborywanie. Która tu jest najmłodsza? Która pierwsza żyła? Która pierwsza w tym roku żniwo zaczęła? Kasia? Ja nie, chyba Hanka. Ja już była. To która? Mańka. Zoszka. Ja? Padnie mu się teraz na Michałku w zokę! Tak też widzi mi się trochę. Dalej żywo, łapcie młodzi! Mnie? A to co? Jakie? To się tak nie godzi! Jak ją zaraz złapiem! A przypiórkę, o Boże! Do!
mam za rok będzie bardzo miły wózek! Chłopie, chłopie! Prawda, Zaszko, ja pomnęła Kasia Walenciaka! Nogi w górę zdarłuje sprawdzianka! Ty się, Zaszko, nie opieraj! Jak będziesz taka, bo wystraszasz od siebie każdego chłopaka! Dość już będzie! Zostawmy dziewczynę! Miejcie już nad nią litości, choć krztynę! Gospodarzu dziś taki markotny? Niczym w listopadzie jakiś wieczór słodny? Jak go weźmiem do brony, pozbędzie się chmurki! Bo go przecie obróci z okołu! Co? Kola, kola, ja nie taki głupi! Wziąłem ze sobą flaszkę! Zdrowie. A wy, panny, na co tu czekacie? Toż teraz wianek robić macie. Wianek piękny z kłosów żyta, a także równiankę. Udarzył nam się piękny plon. Udarzył nam się piękny plon, złotego ziarna pełen dom, złotego ziarna pełen dom. Udarzył nam się piękny plon, udarzył nam się piękny plon, złotego ziarna pełen dom, złotego ziarna pełen dom. Ze starych nie pamięta nic, ze starych nie pamięta nic, takich pszenic. Udarzył nam się piękny plon, udarzył nam się piękny plon, złotego ziarna pełen dom, złotego ziarna pełen dom. Że starych nie pamięta nikt, że starych nie pamięta nikt, takiej pszenicy, takich żyd, takiej pszenicy, takich żyd. Udarzył nam się piękny plon, udarzył nam się piękny plon, złotego ziarna pełen dom, złotego ziarna pełen dom. Ładnie żeś tu, Zaśkę, polą borywą. Tak każe obyczaj stary. To co, będę zrywał? A jakby to mnie dziś przyciągnąć kazali? My by cię nie dali. My? No ja bym nie dał. Bo widzisz, Kasieneczko, ty tak dla mnie jak w niebie słoneczko. I ja tak bardzo ciebie lubię. Przestań głośno gadać, bo kwiatki pogubię. Prawda. Kwiatki. Kwiatki, kwiatki, kwiatki! Oto piękny bukiet dla ślicznej sąsiadki. A dziękuję, Franku, ale kwiatków już mam wiele. Może i tak wiele, ale przyjmij te śmiele. Czy ktoś ciebie prosił o bukiet zbierany? A nikt mnie nie prosił. Przyniosłem dla panny. A tobie, Janku, chyba nic do tego. Zabieraj swoje kwiatki, kolego. Ej, spokojnie, chłopaki. Ot i powstał wianek. A nie byle jaki. Który najlepszy chłopiec do wianka?
Niech se tam wybierze nasza postacianka. Matko! Panna musi woli Janka. Czy tam woli, czy nie woli? Może przyjmie kwietne ziele. Niech wstawi w kościele na ozdobę u panienki. W kościele u panienki? A my wszystkie do piosenki. Razem niesiem plon. Razem niesiem plon. Kiedy wieniec jest już gotowy, żeńcy go niosą ku dworowi. Wianek na głowie postanicy, a za nią inni robotnicy. W boku zaś piękny splot równianki, w dłoni u młodej postacianki. Idą do dworu, a idą śmiele, tam jest zabawa i wesele. Tam ich czeka wykup od pana, tam będzie radość i śpiewy do rana. Ni srebrem, ni złotem, tylko tym drogim i wielkim klejnotem. Temi kłosami, co w polu zbierali, we własne ręce pańskie oddali. Plon złożyli plon, by złożyli szczęście w dom. Daj Boże za rok, postacianko miła, żeby nam ziemia zbożem obrodziła, a żeś przyniosła wieniec zwyczajem, za to ci w darze wykup ten daję. Oblewajmy pannę tu siła, by ziemia dobre ziarno rodziła. A jak już będzie na ziemi woda, od tego przybędzie zboża urodzaj. Obleli. Oj, tam obleli. Tak to bywa.
ale ja szczęśliwa, żeś ty i żniwa. I ja szczęśliwy. Bo widzisz, Kasienko, bo mnie tak ciągnie ku tobie. Bo nam, Jasieńku, jest dobrze we dwoje. A jak nam dobrze, niech tak zostanie. Niech nam się zacznie nasze kochanie. A co wy tu tak sobie gadacie? Coś wy się bardzo ku sobie macie. Coś mi się, tato, po głowie ściele, że będzie w zimie we wsi wesele. To za chleb, to za chatę, to w kapustę, to w sałatę. Co ja zrobię z tym Jasieńkiem, co on stoi pod okienkiem? Czy od Boga, czy od ludzi? Jak ja zasnę, on mnie budzi. Czy od Boga, czy od ludzi? Jak ja zasnę, on mnie budzi. I w barwy jesieni natura wszystkich drzew liście odmieni. Wtedy do wiejskiej, zwyczajnej chaty schodzą się kumy i kamraty. Aby ukisić beczkę kapusty. By nie był w zimę brzuch chłopa pusty. Wiele kapusty nacięliśmy latoś. Leczno powiązce szybko antoś, aby sąsiadów na tłokę prosić. Trzeba zaraz beczkę do izby wnosić i dziś kiszenie kapusty urządzić. Ino się pospiesz, żeby nie błądzić. Magda, mus beczkę wymyć, wyparzyć, szykuj kopańkę. Zawołaj Zochę, Hańkę i Mańkę, ażeby było komu ugniatać. Kaśka, tobie czas izbę zamiatać.
Szykuj tu, Magda, soli i marchwi, noży i kminu i czegoś, żeby ugościć gminu. A skąd to u nas takie prędkie robienie, że dziś wydajesz kiszenie? A niech tam kiśnie już pomału sobie, a jutro jeszcze co insze zrobię. Niedługo przyjdą pluchy i deszcze, na co nam dłużej czekać jeszcze? Kasia, idź po miednicę, a leć do Grzegorzowej po kapuśnicę. Już biegnę, mamo. Żeś mi dziś jeszcze kiszenie nadał. Magda, nie będę z tobą na pusto gadał. Trza nam w tym roku zrobić kapusty, żeby starczyło aż na zapusty albo i dalej. Wiesz przecie, że w zimie będzie wesele. Mus dziś nakisić wiele. Rajko już byli Jaśko umówiony. Pochwalony, kumie. Pochwalony. Pochwalony. Prowadzę w tłokę Hańkę, Zochę i Mańkę. I jeszcze niosę swoją kopańkę. Prosimy, prosimy. Zaraz już beczkę narychtujemy. Kasia! Myj nogi, przytnij paznokcie, bo jako pierwsza będziesz ugniatać. A jak to mówią, ta, która pierwsza będzie ugniatać, panną niedługo, bo będą swatać. Już poswatali. Pochwal się, Kaśka. I no nie widać tu twego Jaśka. Nie widać pewnie dlatego, że w karczmie siedzi razem z kolegą. Przed muzykantem brzęczy talarami. Jego najmilejsza zalała się łzami. Z wielkiego frasuneczku poszła spać do domeczku. Z wielkiego frasuneczku poszła spać do domeczku. Ja kapustę już nakroił. Ja nogi umyła. Już gotowa do deptania, ale chłopca nie ma. Nie ma Jaśka, to kto ją zaniesie tam, gdzie stoi beczka? Chyba zaraz trzeba zawołać Franeczka. Hanka, woj Franka. Szybko, skoczno która. Tatko, może ja podepczę? Tyś lekki jak kura. Dobra, dawaj Zośka, trochę poszatkuję. Nie tak szybko, Magda. Trochę poszatkuję, trochę poplotkuję. Powiedz, Kasiu, jak ci się tam widzi ten ziutków Janeczek? Miły, gładki,
a Ziutek ma stado owieczek i morgów niemało. 15? A gdzie tam? Chyba ze 20. Trafiła Kasia dobrego chłopca, a i bogatego teścia. Jak się mają ku sobie, niech się żenią z Bogiem. O wilku mowa, wilk tuż pod progiem. Jaki wilk, tatulu? Wilka tu nie ma, a gwarno jak w ulu. Podpalony. Podpalony. Żeś przybył nareszcie. Jak kawaler taki silny, to niech ją przyniesie. A dokąd? A do beczki, tej tu obok, dębowej. A jak kiedy teść pozwoli, to i do alkowy. Tylko nóżki niechaj zadrze, bo stópki umyła. Noś, Jasik, swoją Kaśkę, póki nie utyła. Nie utyję szybko. Jak i kiedy minie 9 miesięcy, już nie będzie rybko. Patrzajcie, jaka to hrabianka. Jak tak dalej będzie wierzgać, to przywali Janka. Ale zimne. Jak ty, Janku, dziarsko nosisz tą swoją Kasieńkę, to my ci zaśpiewamy wesołą piosenkę. Na zielonym tam przy Olszynie ja śpiewam na kujarce swojej dziewczynie. Ja śpiewam na kujarce swojej dziewczynie. Dzień dobry ci, Kasiu moja, brudne nogi masz. Czemu żeś to nie umyła na ten wieczór nasz? Czemu żeś to nie umyła na ten wieczór nasz? A ja pójdę do jeziora, umyję nogi i będę deptać kapustę będę mogi. I będę deptać kapustę będę mogi. Będę deptać, będę tańczyć dokąd ty zechcesz. Dobra ta robota jak nogi Kasi, tylko ta dobra kapusta pragnienie gasi. Tylko ta dobra kapusta pragnienie gasi. No pięknie śpiewacie wszystkie kumy moje. Wyciągnij mnie już stąd, Jasiu, no bo nie wystoję. Wyjmij ją z tej beczki, bo się wywali i kapusty napsuje. A bez kapusty gospodarza brzuch pusty. Później do deptania weźcie sobie zochę. O, teraz to będzie lepsza ta kapusta, bo zocha lepiej gniecie, bo większa i tłusta. Że ja tłusta? Oto żeś mi przypowiedziała. Ty to moja Zosiu na żonę byś się nadawała. Lepsza by była mężowi ta twoja kapusta niż u jakiejś gąska tłusta. Gdy się jakiś zdarzy, to i posmakuje. Pochwalony, a kapuśnicy to wam nie brakuje? Przyniosłem swoją, wczoraj na targu kupiona. No i już się zdarzył. Co? Zadowolona? Ani tak prawieczek mnie do beczki zaniesie. Coś mnie w krzyżu łupło, jakiem
robił w lesie i... dlatego nie mogę, za to chętnie w krojeniu Kasi pomogę. Do pomocy Kasia ma swego Jasia. No ona sobie w nim sobie takiego upodobała. Niech opowie sama. Ot i zaśpiewała. Oj, dziwują się ludzie. Na polu jagąska biegała, oj, jagąska biegała, jak słowik śpiewała, oj, tylko mi się pod tym dzieweczka udała. Tłoka już skończona, cała beczka kapusty stoi ukiszona. Takim to sposobem kapusta ukiszona. Będzie teraz rodzinie służyć ona. Jesień i zimę, a potrzeb jest wiele, wszak to karnawał, Kasine wesele. Młodzi zakochani, młodzi szczęśliwi. A tylko Franek na boku się krzywi, jakby się najadł od piołunu czy inszego ziela. I nie widzi, jak tu Hanka coraz to za nim oczkiem strzela. Oj, żeś mi się tylko po tym... dzieweczko udała! Ot, już jesień, wiatr wieje w borze, nadchodzą mrozy, zimno na dworze, a gdy jest zimno i chłodem wieje... Chłop pod pierzyną dobrze się grzeje. Bo pod pierzyną. Ta zaś pierzyna, to drodzy ludzie... kołdrą jest z piórek cudarte w trudzie. Przez gospodynię. Te kumy w zimne, słodne wieczory piór do roboty miały zapas spory. Oj, spory. Za oknem hula wiatr i już wieczerza. Drzemy dzisiaj, kumy, na poduchy pierza. Pracujemy wszystkie razem wokoło. Będziesz łatłoka szybko i wesoło. Ładnych żeś piórek, Magda, latoś naskubała. Piękne gąski miałam, to i piór bez mała. Dobrze, kumy, że na darcie tu przybyły, bo my we dwie z Kaśką prędko byśmy nie skończyły. A i tak szybko nie skończym. Razem podrzemy, pogadamy, pośpiewamy. Czas się szybko przepędzi i poduchy mamy! Oj, mamy, mamy! Powiedz lepiej, Wojtkowa, kiedy wesele Kasinę? Bo my dzisiaj na posag robimy jej pierzynę. Zara po trzech królach będzie w karnawale. Jak tam, Kasia? Się nie boisz wcale? A czego? A czy to ja pierwsza? No co się złego stanie? Złego nic nie będzie, moje panie! Pod pierzyną przecie raźnie we dwoje. A jak przyjdzie roczek, to może i w troje. Oh, yeah.
Tomasiek, dobry chłopak, kochać ciebie musi, ale ty już, Kasiu, nie będziesz mamusi. Będzie z ciebie gosposia, a potem i matka. Skończą się w spokoju najpiękniejsze latka. Taka to już kolei. No tak być przecie musi. Prawda. I no żal nam twojej kochanej mamusi. Toż zawsze Kasia nie wyjdzie daleko. Z mężem czasem dalej niż ze rzeko. Patrzaj, Magda, byś jak najlepiej zięciowi sprzyjała, bo cię Kasia będzie rzadko odwiedzała. Będę u mamy często. Tak się tylko gada, a inaczej jak dzieci gromada. No i chłop się zmieni, już nie będzie taki gładki. Może też się oglądać na jakieś sąsiadki? Przestańcie! Racja, cicho. Pamiętam, jak ja szła za Kazia mojego. W całej wiosce nie było ładniejszego. Wzrok zawadiacki, włos czarny, no i tęga mina. No a teraz gruby łysy i piękności nie ma. Musi wszystko znikło, jak nastała zima. Przyznaj, za to mój Ziutek. Ładniejszy jest nieco. Takiego brzydkiego? To szukać za świeco. Ale przecież był ładny. Latały za nim z wioski wszystkie panny. Ja tam wcale po wsi za nim nie latała. Bo ty już wtedy Wojtka za szyję trzymała. Ja trzymała! Ja trzymała! Patrzajcie, toż on za mną smalił cholewki. Opowiadał, jakie on wielce krewki. Wzdychał, płakał. Prosiłbym się nad nim zlitowała. A że litościwa, to chłopa złapała! Matko, bo według słów ojca to rzecz jakoś inaczej była ujęta. Ojciec stary i głupi nic nie pamięta. Jak my się spotkali na odpust w zwiastowanie... Tak, tak, znamy to bajanie. Ale przecie opowiem. Byliśmy wtedy na 11 w kościele, Wojtek przede mszą patrzył na mnie śmiele. A co miał nie patrzeć, miła, jakżeś sobie czerwone kokardy uczepiła? Normalnie, odświętnie, jak na odpust przystoi. Tylko, że już tydzień wcześniej Magda dla Wojtka się stroi. Mamo, tak było? Tam gadanie. A jak się wtedy wdzięczyła przy straganie? Jak oczami strzelała, jak zęby szczerzyła, że aż sobie Wojtka ucapiła. Mój miły Wojteczku, kup mi coś słodkiego. I jak jej kupił, to razem dożyli już roku 20. O, i teraz już wiesz, Kasiu, jak z twą matką było. To prawda, to prawda. Wiele się przeżyło. Troje dzieci wychowało, wykarmiło. Teraz druga. Kaśka idzie już od domu. Kto mnie będzie tu pomagał? Ja poradzę komu? Tam, już nie narzekajcie. Toć macie Antosia. On wam jeszcze dopomoże. Antoś nie gosposia. On w polu ojcu pomocą. A mnie kto w domu i zagrodzie? Niech cię o tą Magda zbytnio troska nie zabodzie. A jak kiedy będzie smutno, na jaką udrękę, to nas tu zawołaj. My ci zaśpiewamy wesołą piosenkę. Się naśmiało, pośpiewało. Czas do domu nam już wracać. Bo chłopy czekają. Uuu!
oto i czas minął niespory. Mijały ranki, mijały wieczory. Aż wreszcie dla Kasi i jej pięknych druhen wieczór ostatni panny przed ślubem. Starym zwyczajem się tutaj zbierają, młodej wiązankę przyozdabiają. Szykują welon i suknię ślubną, znaczki zaś panu młodemu i drużbom. Zaraz więc pewnie tutaj przybierze Jasiek i cała reszta młodzieży. Na czele z Rajkiem, którego gadanie zawsze wspomaga młodych swatanie. Jadą! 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 Powiedziałam, że się kalinowy moście, oj, bo już jadą. Panny młodej goście, oj, bo już jadą. Panny młodej goście. Oj, Kasieńko, moja kraśna, tyś już jutro żoną, Jaśka. Popleciemy ci prześliczny wianek, aż się zaczerwieni Janek. I welonki tobie stroimy z piękną urodą, abyś była najpiękniejszą panną młodą. Zakrzątnijcie się, dziewczyny, z robotami waszymi, bo już jedzie pan młody z drużbami. Pojęłam, że się kalina z maliną, oj, bo już jedzie pan młody z drużyną, oj, bo już jedzie pan młody z drużyną. Oj, wychodźmy, chodź, Kasiu, z drukękami, oj, bo już przyjechał Jasio ze swatami, oj, bo już przyjechał Jasio ze swatami. Pochwalony. Pochwalony. Witajcie, panie ojcze. Witaj, pani matko. Witaj, panno młoda i cała gromadko. Niech wam wszystkim będzie Chrystus pochwalony. Ja, Rajko, prowadzę Jana do Kasi, przyszłej jego żony. Witamy, witamy i w dom nasz prosimy, a jako możemy wszystkich ugościmy. W Kasinej wiązance kwiatów bardzo wiele. Oddaj mi ją teraz. Dam ci ją w kościele. Nie tak prędko, drogi kawalerze. Najpierw musimy sprawdzić, czy kochasz ją szczerze. Powiedz, jak to było w kupalnockę z Wiankiem, kiedy się nasza Kasia spotkała z Jankiem? Ci go nie wziął, ani nie ukradł, jeno ci wianeczek do wody upadł. On ci go nie wziął, ani nie ukradł, jeno ci wianeczek do wody upadł. Od krzaczka do krzaczka lizek wędruj, powiedz mi, Jasieńku, czyś ty dobry? Oj, dobry, dobry, dobry ja teraz, ale se zapłaczę z dziewczyną nieraz. Oj, dobry, dobry, dobry on teraz, ale se zapłaczę z dziewczyną nieraz. Od krzaczka do krzaczka po listeczku, powiedz mi, Jasieńku, jedyneczku. Jam ci go nie wziął, samaś mi dała i jeszcze pocałowała. On ci go nie wziął, samaś mu dała i jeszcze pocałowała. I jeszcze pocałowała? Coś ci się zdawało. Cichajcie, druhny, słuchajcie młodzieży. A siądźże se, młoda Kasiu, tutaj nadzieży. Niech starsza druhna ci warkocz uwije, a z twoich oczu niech smutek bije, kiedy przypomnisz młodzieńcze lata. Odtąd się radość z troską, jak włos będą splatać.
pokochałem, pokochałem, polubiłem, lecz o ślubie nie mówiłem. Przyjdzie na to czas, przyjdzie na to czas. A teraz ta, która pierwsza wianek chwyci, ta będzie niedługo po mnie zamężna. O, i Haneczka wianek chwyciła. Czyś męża już sobie upatrzyła? Kto mężem będzie, to jeszcze zagadka. Trzeba tu będzie prosić pomoc swatka. Rajka, co umie mówić wiele i wie, jak urządzić Hanine wesele. Ale nie teraz. Teraz, panno młoda, dlaj kwiaty dla Jasia. Przez te kwiaty połączy się jutro pan młody i Kasia. A w Kasinej chacie radości będzie wiele, bo już jutro Kasia z Jasiem biorą ślub w kościele. Aj, zagrają im organy uroczyście w tym kościele. A gdy ksiądz im ręce zwiąże, to na wieczne szczęście. Wiwa! Zara, Zara! A ja co? Stare dziady, baby chcą! Stary, to nie da się? By wziąć za żonkę młodą Kasię? To stary dziad z rana, jeszcze nie świtało, kazał sobie lustro podać na urok mało. Wyczyścił se budziska, podkręciło ziska. Oj stary dziad, jedzie na żeniska. Oj stary dziad, jak dębowa kora. Nie boję się, gdy zajęcie panny krzyczą pora. Kukułeczka w lesie, kukułeczka długa. Oj stary dziad, podej sam mi szuka. Co stary, czy nie stary? Jak już bystro ryka. Coś mi się zdaje, że to nie dziadyka. Staremu dziadowi młodość nie popłaca. Oj stary dziad do swej żonki wraca. Staremu dziadowi za piecem zagrodzić, a młodemu chłopakowi do panien chodzić. Patrzcie ludzie, toż to Frodek zrobił. Jeszcze ja nie taki staryc, broda nie bura. Może jeszcze Franka Antków zechce kiedy która. Bywajcie młodzi, niech wam się w szczęściu wiedzie. Ja już mam dziad stary, nie będę stał na przedzie. Znajdę ja swe szczęście i swoje kochanie, kiedy przy boku będę miał słuchanie. Widzę, że tu będzie coś na rzeczy. Już was Rajko weźmie do swej pieczy. Ale najpierw Kasi z Jasiem jest wesele. Tak więc czasu nie ma wiele. Trzeba wszystkim się szykować, aby jutro przy muzyce tańcować.
Orkiestra, grać! Nasza o miłości Kasi, Jasia. Dzięki niej żeśmy poznali dawne życie i zwyczaje. I to, jak tradycja gości wiedzie młodych ku miłości. Życzmy wszystkim miłym gościom, aby żyli z tą miłością. I by też zapamiętali, jak obyczaj kazał stary.